Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла те оцахь? Хьакъехь, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, أن رجلا نادى يا رسول الله, цхьа къонах вара боху, Пайхамаре мохь бетташ. Пайхамаре мохь туьйхира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقال, цо элира: يا رسول الله، من الشهداء؟ ХӀай, Делан элча, муьлш бу шухӀадааш? Уггаре чӀогӀа ахь буьйцуш болу, уггар лакхара даржашкахь болуш болу шахӀидаш муьлш бу аьлча хьан чохь? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира боху, цо иза, цо элира-кх: الشهداء, хьуна муьлш бу хаьий? Уггара а АллахӀна гергахь, уггар сийлахь болуш бу шухӀадааш, уьш муьлш бу? الذين, уьш бу хьуна уьш, يقاتلون في الصف الأول, хьалхарчу могӀаршкахь тӀом беш болу муджахӀидаш бу хьуна уьш, хьалхарчу могӀаршкахьа, оцу кафирш дуьхьал чу боьлхуш бу уьш, ولا يلتفتون بوجوههم حتى يقتلون. Оцу кафирш дуьхьал шаьш дӀакхалхалц шайн букъ юха ца берзош берш бу хьуна уьш. Аьлла-кх цо, тӀаккха нафи даим истишхӀад вуьйцург тӀех хьакъ дац оцу хӀокху Пайхамар, Ӏалайхиссалату, къамел юкъа. ХӀунда аьлча на истишхӀад воьдуш верг, царна букъ тоьхна юхаван воьдуш вац, нафи даим воьдуш верг, царна букъ тоьхна юхаван воьдуш вац. Иза царна до последнего чекхвалчу воьдуш ву, субхьаналлахӀ. Цундела уьш бу шуна уьш уггаре а лакхара хила берш, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: فأولئك يلتقون في الغرف العلى في الجنة, يعني من الجنة, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀахоийла шуна, и нах бу шуна уггар лакхара гӀишлонашкахь хир берш, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггаре лакхара гӀишлонашкахь хир бу шуна уьш, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату, ялсаманешкахь, уггаре лакхара гӀишлонашкахь хир бу шуна уьш, يضحك إليهم ربك, царна церан Дела веллур ву шуна. СубхьаналлахӀ. Царна оцу къонахошна веллур ву шуна АллахӀ. Аьлла-кх царна, нагахь санна тӀаккха оцу нафи даим на истишхӀад воьдуш волчун дац, тӀех сов догӀуш ду. Царна АллахӀ веллуш ву шуна, аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а сийлахь хӀун ду? Цул а вай чӀогӀа лоьхуш хӀун ду, субхьаналлахӀ. Ша, со сайн семьян тӀе юхаверзахьара боху, со чу вахар, чу вахана нагахь санна со цу дийнахь дӀакхалха, де дуй со цу дийнахь дӀакхелхар ма ву, субхьаналлахӀ. Со мел чӀогӀа со муха гӀахьа дуй, субхьаналлахӀ. И вайна хууш ма ду, и вайна хууш ма ду. Амма ша, со иштта гӀахьна, аӀузу биллахӀ, хӀара, ши ша, я АллахӀ, дӀакхалха вехьа со кхузахь аьлла гӀахьий дац. А тхой шиъ а цу дийнахь дӀа а кхалха, тхой шиъ а цхьаьна хир ма вац, тхой шинне а даржаш цхьатера хир ма дац, субхьаналлахӀ. Цундела оцу къонахчунна хаа дезаш ду ша хоржучу хан чохь хьалхара могӀа харжа безий, ша букъ тоха ца безий цигахь дуй. ТӀаккха Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يضحك إليهم ربك. Царна церан Дела веллур ма ву, аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И къонахой ма бу шайна АллахӀ веллун веш. إن الله عز وجل إذا ضحك إلى عبده المؤمن فلا حساب عليه. АллахӀ шен лайна ша велавелча цкъа а цунна хьесап дийр долуш вац шуна, аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къематдийнахь терзи тӀе йилла хьайн Ӏамал бохуш хьийзор вац иза. Къематдийнахь оцу йовхонан дӀа а хӀоттийна хьийзор вац, цхьанна а кепара хьийзор вац иза. Ахьа дуьнен чохь и хӀума хӀунда дира, важа хӀума хӀунда дира бохуш хьийзор вац иза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна АллахӀ хьан-хьан веллуш вац, АллахӀ велавелла волуш волу къонахчунна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна АллахӀа хьесап дийр долуш дац шуна. Цунна АллахӀа хьесап дийр долуш дац шуна. Яъни, иза, ахьар хӀунда дира, ахьар хӀунда ца дира бохуш дац, и хӀумаш хиллане цуьнга хир долуш дац шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къематде дӀахӀоьттиний ялсамане ю цунна дуй. Къематде дӀахӀоьттиний ялсамане ю цунна. Цундела иштта ду шуна, вежарий, нафи дай, на истишхӀад. Оцу шинне тӀех, хӀунда аьлча шиъ а юха цӀа ван ниятаца воьдуш вац цига. Цигахь до последнего чекхваьлла воьдуш ву и дац. Цундела царна тӀех догӀуш ду шуна хӀара хьадис. Цул тӀаьхьа боху шуна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисехь: الشهداء أربع. ШахӀид виъ ву шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШахӀид виъ ву шуна аьлла, хьовсалаш. Дуьххьарлера шахӀид мила ву? Уггар а сийлахь верг мила ву? رجل, къонах ву шуна иза. مؤمن, бусулба ву шуна иза. جيد الإيمان, ийман дика а долуш. Ийман дика а долуш волуш волу бусулба стаг ву шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ийман дика а долуш. لقي العدو, мостагӀчун дуьхьал кхийти иза. Ша мостагӀчун дуьхьал кхаьчча хан чохь, فصدق الله حتى قتل, АллахӀ бакъ вина цо. Яъни ша АллахӀана йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ йина цо. Я АллахӀ, со хьан некъа тӀе дӀакхалха лууш араваьлла ма ву аьлла ву ша, ша верриге а муджахӀид ву мел бохуш ву. Амма оцу кафирша дуьхьал хӀоттийначу дийнахь АллахӀ веза, шен дуьхьа дӀакхалха араваьлла верг воцург АллахӀ веза. Цундела Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа ша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйи цо цигахь, حتى قتل, ша дӀакхалххалц, яъни букъ ца туьйхи цо. Ша оцу кафирша дуьхьал ма кхийтина, дӀакхалххалц, цара цуьнан тасавелла иза, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فذلك الذي يرفع الناس إليهم أعينهم. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах бу шуна уьш, къематдийнахь АллахӀо ша хьабалор болуш болу муджахӀидаш, яъни шухӀадааш, уьш бу шуна уьш. Нах цаьрга хьалахьовсур бу шуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах цаьрга хьалахьовсур бу шуна аьлла. Пайхамар лакха хьалахьаьзна шен коьртехь йолу чалба вахьа йожжалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьртехь йолуш йолу чалба вахьа йожжалц лакха хьалахьаьжна, вайна гучудолуш ду цигахь. Нах иштта лахахь болчу хана чохь АллахӀо уьш лакхалла тӀебалорг хилар. Цхьа а церан кошкаллехь хатта хир ву, и ша дерриг хьацарш, ша дерриге и цӀиш, и ша дерриг иза боьха ирча мел долуш долу кошкаллехь нехан долчу дийнахьа, пайхамар хьалахьаьжний цигахь, иштта нах хьалахьовсур бу цаьрга. Вайна билгал долуш ду, уьш нахана тӀехула уьш хьабалорг хилар дуй. ТӀаккха пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш бу шуна, уьш иштта АллахӀо оцу дийнахь хьабалон берш, субхьаналлахӀ, уьш бу шуна, вежарий. Уггаре а хьалха, оцу на истишхӀад, на фидай вахана дац, дӀакхелхаш волчун вайн ма-хаъара чӀогӀа догӀуш ду кхара хьадис дуй. ХӀунда аьлча и ву-кх, ша оцу кафиршна дуьхьал кхеташ ву иза, масалан, на истишхӀад воьдуш верг а, оцу кафиршна дуьхьал кхетта, дӀакхалха воьдуш ву иза, на фидай воьдуш верг а, фидай бохург ду, дӀакхалха бохург ду цуьнан, иза вай маттара маьӀна даьккхича, дӀакхалха воьдуш боху маьӀна ду цуьнан. Иза а дац, хӀунда аьлча оцу шинне тӀех догӀуш ду и хьадис. Нагахь санна оцу къонахчо и шаг йой тахана хӀара дуьйцуш волуш волу ас, и шаг йоккху ас. ВаллахӀи, нагахь санна сан ният цӀена а делахь, со АллахӀ дош лакхадаккхий бен, со кхин хӀума а лууш вацахь, цо и дира бахийта лууш вац со, сайн цӀе яккхийта лууш вац со, АллахӀ дош лакхадаккха, АллахӀ реза хилар лахархьама дой ас. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне дашца харц вац, АллахӀ ванне а вац, пайхамар вац, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дешех харц, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь хила долуш хьадисашкахь АллахӀо шен сийлахь долу Къуръан чохь а хьадовзуьйтуш ду-кх вайна, церан хьолаш муха хир ду, церан хьолаш муха хир ду. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀид виъ ву ма аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа второй степень хьенан ю? Второй степень, ва раджулун, къонах ву-кх иза, муъминун, бусулба ву иза, джаййидул ийман, ийман дика ду цуьнан. Ийман долуш ву, второй степень ю шуна, вежарий. Лакъиял Ӏадувва, кафиршна дуьхьал кхийти иза, факааннама дуриба джилдуху бишавки тӀалхьин минал джубни. Шена букъах яьхна озийна, цхьа къоскал кол тоьхна санна, дегӀ кхоьруш ду-кх цуьнан, иштта аьлла дуй цхьа, иштта дегӀ къовзий мо иза, кафиршна дуьхьал кхаьчча хана чохь дегӀ ийзалуш ду-кх цуьнан. Кхерам бу-кх цуьнан даг чохь, кхоьруш ву-кх и стаг. Боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Факъаталаху, иза цигахь дӀа, иза веа ви цигахь дӀа а кхелхи и цигахь, фахува фи даражати ссания, иза шозлагӀа даржехь ву шуна. Нагахь санна хьо кафиршна дуьхьал воьдучу хана чохь хьо кхоьруш вуй хьо, хьо вегош вуй хьо, хьайна букъах цхьа муха къоскал кол етташ санна хьо кхоьруш вуй хьо, хьуна догара даржа дац хьуна. Хьо хьенан эскархо вуй хууш, хьайна дуьхьал Ӏаш, инна кайда шшайтӀани кана даӀифа. АллахӀо иза шайтӀан мекарлонаш, церан ницкъ, церан шайггара гӀийла ю шуна АллахӀо, чӀогӀа гӀийла лерина ду церан мел долу хӀума. Уьш хӀумма йоций хууш, хьо Делан лом дуй хууш, хьо оцу кафиршах кхера везаш вац, царна тӀехь айъоьлла хила везаш ву хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дуджана бохуш Ухьуд гӀазотехь сеттасеш, царна тӀеоьхучу хана чохь асхьабаш, вай, хӀара хӀума мегаш ду тӀаккха аьллачу хана чохь, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, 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 хӀазихӀил мишйа, аьлла-кх цо, валлахӀи, хӀара тайн болар, аьлла-кх цо, юбгӀидухӀуллахӀ, АллахӀ оьгӀазвахуьйтуш долу болар ма ду хӀара, илла фи хӀазихӀил мавтӀин, яъни мавдиӀ, хӀара меттиг йоцчохь мегаш ма дац иза, яъни хӀокхахь мегаш ма ду иза. Яъни хьо кафиршна дуьхьал сеттасеш, хьайн куралла еш, ахь хьайгахь хьо царах кхоьруш ца хилар ду ахь гучудоккхуш дерг. Абу Дуджана иштта сеттасеш тӀевахана царна дуй, ша АллахӀца а, цуьнан элчанца а чӀагӀонна тӀевогӀуш ву ша шуна, бохуш, я толам хиларца, я дӀакхалхалц латта тӀевогӀуш ву ша шуна, бохуш дац. Сеттасеш вахана иза. Асхьабаш ву хӀара иштта йолуш кураллаш мегаш ма дац аьлча, мегаш дац, хӀара меттиг йоцчохь хӀокхахь мегаш ду иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу кафиршца цхьанне кепара даг чохь кхерам хила безаш бац. Нагахь санна цуьнан даг чохь кхерам болуш дуй иза, цунна догара иза степень яц боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна второй степень ю, иза дӀакхалха лууш чу воьдуш ву и къонах. Яъни иза Ӏилманах хӀун боху, хӀара второй степенех хьо дӀакхалха лууш воьдуш хилча, хьо цкъа а кхоьруш хир вац, хьо юханехь цигара со цӀа вахахьара бохуш воьдуш верг вуй цига, цунна тӀедаьхьна цара, хӀара второй степень дуй, нагахь санна хьо, я АллахӀ, со кхузара живой цӀа кхача вехьа бохуш чу воьду хьо, шахӀид ву хьо, къамел дац хьуна, дарж ду хьуна, ша дерг хӀума а ду хьуна, ну хьо вукхунна кхочуш вац хьо дуй, ну хьо вукхунна цӀийний, хьуна важа муха гур ву, хьуна дуьнен чуьра хьалахьаьжча, стигалара седарчий муха гуш ду къегина, эс кепа лакхахь гур ю шу церан вукху шухӀадаий. церан хӀусамаш юй, царна Дела, АллахӀ Дела долуш даржаш эцу кепара къегина гур долуш ду цунна лакхахь дуй, нагахь санна цу шинна разница иштта ю-кх оцу шина къонахчун.